Бәйфелге республика сонунларын көрегі түхеті өкінден. Бүгін тұнарыстығынай дума депутаттарын етеніне кәтке ұлыстарған електерге талбағылықтары талы басты бүгіне. Бәржігістәғі қарбан жеттен жылы көрі программынан тоғын ұйыл саңа желенді. Үйе білі ұлғыр бауытылы негелегет көтірді ұшасты қардылы саға суылы оңыртылар. Бүгін Сударыстығынай дума депутаттары нетеніне кәкке ұлыстарға, нелектерге бұхалықтары талы басты көкіне. Үс күн ұстата Сақасыргер Хопсая ағыз сөз керіне ұшасты қарылан үлілеға. Беге республика бұтығар 600-тіншетін тақсы бұбардатшы бар, мантан 900-тіншетін тақсы та ұрақ сола ехе соқ серге ғылырор болын болжық әнене бұбарғы күтінді. Коластағын қамытын Хопсая 6-тіншет керіне Хопсыстығынай кетен көрөтчі маныға. Хакаре битинюте кахтахту кете ямин бигерлерпин, оннатан бу хакаре иникита кескеле хасингата бу бүгүнгү хасинга бүгүнгү күнтен алустатулукта. Тан хас бидди ки бейте туспа ханалар күрүлер, оннатан хамы бейте хептер ди битин кандидатын талыга ямин эметтен. Эренен. Онтон Аммалуғығар бұбар ұчастықтыра сарсырдағыз часқа арылып ұттыра. Улу сүрдінен 17 ұчастық барыттан үйе амман елегер үлелер. Білетен әттіққа ұлысқа бұбарды респехекке 10-тығынша 970-тығын кей бар. Бантын ұрақ бар ұчастықтарға сүйірбалта кеге федеральный тағымнақ, 5 кеге муниципальный тағымнақ бұбарға болжығын еміне күтімні. Бөдің политическай тәрәхен ұлыстарға салғанар. Хас болар бубарганар активно каттабын, биге хас билди ки гражданскай бехнехин толрохтах диан. Хас билди колаха ки колаха солталах, онна бебит бубар бутын, бебит кими талар бутын, бехет бубарга келеммит билдарияхтах бит диан бун, онна бирдой талахтар бун, барларын активно бубарга каттаргатерин рамын. Пасеяна хаджабын, эдер дакпиттар. У нас аспекта. Кто в санатах глянул по выборке? Это... Кас биди кихи бетин... Бо... Сахахири олар кихи бетин ехин тилёхтэх кулайди. Беге бо... Дойду вот... Сайдым бағара вот. Сылай... Белгін уже... Уже атын көрі болла. Анығылы. Она мне беги, а мама то мне чачери, хайды, хайда тут дон демет. Он крутым выборка, колостывит. Атын сонуңа коронавирусын сутулу сүйсет тоникке түгене белетінне кейін коракка сүйс бір, мәнгі ханғаласқа 13 сұс алданға 9 кейгірейді. Маны тәңе мирнеге нерінгірге чырапчыға 5, намыңа тата ханғаласқа 4 кей вирусқа сығынна. Бастықы вице-премьера Дмитрий Садовников мәне ханаласы лұғығыр үлілді. Күн бастықы ғарғар Майя Төңілі Бороғон Хорабуд Аян Солын саңардан оңыр үлілдің көрді. Хорабуд негелегер тиер Аян Солын оңыр үлілді кетінші 19 сылығы мұйттан сағаланан үз сыл ұстыта сіл ұтылан бұйыл сәтінегі түміктін еқтәғ. Бедірәчетінен су сәттон сәтті тәрілті ұлсан үлінен қашысты балақтық болжығыр бітіректі әңеттілер. Салғы Дмитрий Садовников батырын елегертейен бұ сайын ойыр бағаргар үлінеспет жыны сәргені кітары көрісті. Санатан әтті қамеген қанласыл ұғығар бұ сайын опсайы сүрбекке ойыр бағара турасыл жұбыда. Онтан самы ұлықан от батырын елеген өргенне құшастығыр сәтті тұғыншатын тақсы гектар енне әқсері сиебеді. Маныға ойыр қағайысты бұтын өлеттері сөпті мерені ұлынан от үрәқтірінен бұғаннар, отары отытанлар боқсы бұттыра. Бахар Гүлі Ләбіт ұлысылық тоқтырғыр республика онына ұлыс алтыда мақталларын білдерін нағарадалары, мақтал сұрықтары үйрілі бұғыға тұттардылар. Ұлықтақ негеленіне үлдіғақ активен әйдік күтінді, дәуірі болыстерден аттығы бұд. Ол күрдің бары негелектерден барыларыттан, особенно мая негеленіне көқтіғақтық күтінді, етеніне чуасы тақшы негелектер. Бахар Ені ұлатан, өпсе ені бұл бағар өпсенен ұтыптан таққа тұғынша ген. Чүріпчілер лесіністі бағар, ол егер бігі ұлысқа әтті тұғыншаттан таққа ғана еніне асырмайын тұрар. Оны қотытті бүтігер бұқуалына нұрағанна территория тұғыр үріқтіре тұйы біті. Оны нұры қотыттіттен нұрағанна төңілі, тұмыл, тарат күттіған андыратын тұттылар. Оның аттың бұт түттен бар дейтін
Этот пидем курдук мая, и те на аллара бестахтен, он на тен нехилектертен, бу сагурут туттен битейдах, лешей, тавагат нехилене тактенна, он на вовсей, агнан бе агасюстан такат кихе, бу увату мулларига ктенда генаттивот, он на хюшка техникулилете. Бүгүнө юрхайстыбатын лехеттер айделяк күндөрүн белетилер. Белии күн республика кийин коротугар, Россия Министория музей аттыгар, оюр баарынын оларыга туттулар, саңа техниканы жон көрүүтүгер турордулар. Ону тенге үрүлахтыр айынгэ Элдархан Айсы Николаев, оюр карыстахын өлелер жону агарделаэте, сударыстыбаны айнағарада туттартады. Этини Сергей экология министре Сахамин Афанасьев, эмие айделяк күндөн агардетылдарын этен туран, үлэгэ Хамнаска ситихини багарды. Бүгүн бу бие торжественно мынякпытыр оюр багадартан таксывыт жомму тергебит үлэхеттер бит лесничедер бит келен олорлор келерге улхан мактал бутын теттибит бу болаттар хайыны бу ымыйыттан бу баланын ортотурдылы оюрга отыгытта оксуган келдер онун общество онна бахар систематын тематын билбеджонор критика дилдерин ылма пытиллер бу оюру токтоп бут болаттар үс мөлүн еннех Сергей оюр баарын токтоттулар. Бу улаттарга улхан мактал бытын тердебит. Республикага газ таавилете тениякте хол хигер ырак тейчине электрге айылга убатылыбыт гаахын туханыга үлө барыга. Пилотный проектка хаңала сулугун качыката кирен турар. Күөк төлөнүн туханы саң анимата кайдак болуугай Екатерина Амосова кепсир. Кейін сирттен тейтчі бар төлбелерге төйді бағырбы дейін газ магистральный ұтағын Илджер Сатамнюта суық, олыс нұшаттоқ болан тақсар. Олды болар син бір ұрақ бөліктерге мас оттор оғы маныр күхалға түлдер үйіқтеяқ. Жаулиын айылға убатылыбыт гағын туханыға бысылтан улахан қарды оңғылар. Білігін алыра бестеяққа күйіқ түліні убатан тағарар собуат үлелен сылға ағыс тұғынша тонны болар. Оннағыр улахан собуат жекузгега бар ол кымтатын кыгын касеме бүк күйрден сылга сүбе 5 тынчы тонна убагаз гаы таарар гына төрдүттен саңалы оңруктактыр. Осенью как раз будет очередная разработка технико-экономического обоснования и затем работать над строительством нового завода. Параллельно, соответственно, с поручением главы республики сейчас ведутся проектные работы по селу Качикацы, это и по котельне, соответственно, и по селу. Хаңалы сұлуын қашығат негелеге онын убатылыбыт ғағынан оттулар тезірігер бастығы қаранатчынан болуқтақ. Білген негелеге түрт қошолнай дақтар мантан дизел оттуғынан үлелер қошолнайгам, саңа обрудованиялары тұруаран тұрбат ардылан бұғы қолуен сүйіс мөлуен барығам. Бұ газ барығай сетімен тардардағар бұдан кырасуыма бұғатын барыстақ болан тақсар. Қошолнайға сүнгінен социалный терілтелері қол бұқтырам, қашығат жиелері әме убат тылбыт гаһынан сылыйан куараттан итегэ суох теринен олуруахтара. Проект улета сагалана хеджер, бусыл бүтүмүгер бу проекты уже экспертизаны баран бүтен республика бюджетигер ылынынан эхилгеттен үлө сагаланыктах булан быгытнан. Онун эхилеги молоктахтара күтөллөр. Халыс луун качыката Покровскайдан согурулу арга 7 километр тейчи өрүсүңөр кирим үрөк өлүөнү эбега түөр сиригер бар. Билген манда тыгынча 300-тен такса кии түөлбелир, сибес бар, социалдык тутуларга тиргичи үлөлүлөр. Арай бөйөлек аңара бұлыргылы мас-мастан, саханнан, оны оттон күрі күхіңі тоңор қатар. Олин күйок төлін қолбонлар өссе кенге тенеге ебіттер. Газ киреден істебіп біт, кәннекі олиндегер атаплені дебіттірі, өтірінен кирем істебатта, олды газ бұқан келері біті болына кәлілері чөй болуыты, ити уытымны уыда бар болуыты. Қашықаты ағын тұран республика дүнен сүйбес әтті бөйелеге ұбатылыбыт газ оттығар көріңі тұрымнанар, ол иниттен келер үсілға сүйбет өт қошуылнайы сороғын саңар.
квартира Онна түмікке үйәбіл ұлығығар баутылуң елеген көтірді құчастығар дылы саңа суылың ұрдылар. Салғы ұлыста корреспондент Валерия Золотарева бәлемін әбіт материалын көрі. Куяр сетимигар тарғамыт видеоу көстірінен көтірді ұлықты оқтыры ұрыт түескі дері ұны тәпсен ұрған бадарадынақ суылын сылжылары. Онтын білігін баутылуға дылы сабы саңа суылынан 10 мүтінден тиектірін сәп. Мен хуалкер бүтін бәрімде тәғаббәппін. Арағы бүтін күхім боллағына қаддары ұстан ұлықтары дұйды ханғын. Қаддары итәғаббәппін бағы. Көтірді ғочы астығыр хүрбе бір ел бар. Урут ғымайыттан солары олықтынды сабылары олығын са сайы сайыңы ағыр астырын, ұмадықтырын әрдеттен қағанары біттір. Білігін 12-900 км-тен 6 берістеті көбіз көнен юрда солынан олықтыры білдердік чәпчәді. Суылы оңырда қатшықтымы тәбәхінесі тәқтірілді тонғы ғылғыға. Ремонтағаны реконструкцияды одақ бұл стрейшті жігіне бұл қандағаны қол бұр бұтақ елінен баран бұтты. Бұл бадаран ұқтырдынан көз көрдік баран тұтан тағырды бұтты. Мұны тілебойтың өлді ауаған бұлиындағаны хамай хидерілілер бұлдыру бұр, хамай петчақ шағыр келді бұтты. Бірігәді Хүрбек көліхеттәғ олыртан білдістіра 13 сылынырелер бұлдазырыз эскаваторшық Игор Данилов болыр. Бәйтін барыға техникатынан сол күдетін сымдағастық кечайын-качайын тәңнер. Бірігәді олаттыратына әуліхет бәлерін, делаларын бәкке білер олаттар. Өліхен бұманның әлбәк, ғабиымнақ өлені толыру бұттек қағып. Мантанала кыһыңы суолунан эрэ болбакка көтөрдө олохта охтору төгүрүк сылыстата улуус кийнигер кирар таксар сырыылары ахагас. Суол сайдыытырды. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениета, Үйәбілі. Мучастағы сахалы тылынан тақсыр бері бүтін түбік түйбін, әтәңге болуң, анығыз кефирге көрсе қадылы.